Национальнай гимназияның ӱгренҷілері республика синінде иртірілчеткен олимпиадаларда ӧткін араласчалар. Пӱӱл ідӧк 21 предметче 100 азыра ӱгренҷі пілістерін кӧзіткен. Школаның ӱгретчілері олғаннарны марығларға азынада тимнеп пастабысчалар. Олар чыл ибіре палаларны пӧзік чидіглерге кӱстепчелер, хоза кирек пілістерні тирең пирерге кӱстенчелер. Но пӱӱнгі кӱнге национальнай гимназиянаң тӧрт пала пастағы орын алдылар, 10 пала призёр пол парған. Ол пӧзік чидіглер, пасха школаларның аразында кӧрзе, піс амғы кӱнге прайзынаң кӧп место алғабыс. Халдылар ещё олимпиада пістің англия тілінең, «Основы безопасности жизнедеятельности» халған и паза технологиядаң. 100 азыра пала пістің араласханнар олимпиадаларда, и чидіглер пар. Пастағы орыннарға 11 класстағы хыстар сыхханнар. Анастасия Алексеева литератураҷа паза Алина Артонова физкультураҷа пӧзік чидіглерге читкеннер. Обществознаниеҷе Степан Харкевич чиңісчі пол парған. Ағаа Михаил Кичеев кӧмес ле читпеен. Че андағ даа полза, ол тархын предметтең иң пӧзік пілістер кӧзіт пирген. Амды хыйға ол Москвазар парарға тимненче. Ол Кутафинский олимпиадада аралазар, правоҷа пілістерін кӧзідер. Хазна синінде республиканы арачылир. Муниципальный этап ирт парча. Прайзы ӱгретчілер, пірелері уже 3 январьдаң сығара тоғынчалар палаларнаң хада. Оларны пеер хығырчалар, постары прай каникуллардаң, прай выходнойлардаң оларнаң хада одырчалар. Ам пістің интернет пар, интернет-ресурстар, энциклопедиялар, анаң учебниктер, прай пістің ӱгретчілер улуғ тоғыс итчелер. Олимпиада 29 февральға теере полар. Пасха даа предметтерҷе чиңісчілер сых килер тіп ізеніс пар. Олимпиада салтары олғаннарға вузтарзар кірерге маңат хабасча, хоза баллар пирче. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.